Бүгүн Аммаҕа Дьулуур республикатааҕы 14-үс адаптивнай спартакиада саҕаланна. А так это настрой боевой вкус. Внимательнее буолуохха наада. Оттон бүгүн Аммаҕа Дьулуур республикатааҕы 14-үс адаптивнай спартакиадаҕа голболга олорон эрэ волейболга күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Быйылгы спартакиадаҕа спорт бу көрүҥнэригэр хайа да сыллардааҕар элбэх хамаанда кыттыынылыаҕа. Бары улуустар толору састааптаах хамаанда тэринэннэр хас көрүҥ аайы кыттыыны ыларга ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Бүгүн Дьулуур республикатааҕы 14-үс адаптивнай спартакиада голбол олорон эрэ волейболга күрэхтэһиилэрэ хара сарсыардаттан саҕаланнылар. Владимир Неверов аатынан Бөтүҥ нэһилиэгин адаптивнай саалатыгар голболга 5 күн устата 26 хамаанда 62 оонньууга күөн көрсүөҕэ. Чүөчэ эр киһи хамаандатын холбоон, чэ, 10, 11 хамаанда кэлэр эбит буолла, бу билигин уже 26 хамаанда кэллэ. Бу аатыттан биһиэхэ голболбут сайдарыгар элбэҕи биэрэр буолла дии. Онтугата үөрдэр. Холобура, бу кыттааччылар да истэригэр элбэх чемпионаттарга, күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт иһин опыттаах спортсменнар бааллар. Холобура, чемпионат России уровеньер диэн. Ону таһынан бу хаҥа оонньооччулар эмиэ элбэхтэр. Бүгүҥҥү голбол күрэхтэһиитигэр Амма улууһун эр дьоно Таатта хамаандатын кытта 11 8 очконан кыайан, сарсын Сунтаар улууһун кытта өссө биир тыҥааһыннаах киирсиигэ бэлэмнэнэллэр. Марын кимнээх кытта киирсибит? Таатталары кытта 11 аҕыска кэйдибит. Ахсын кимнээх кытта кииртэхпит Сунтаардары кытта. А так настрой боевой оҕус. Внимательнее буолуохха наада. Олох, олох концентрацияттан олоруохха наада. Мына түргэн булахана хаамай главное. Түргэн эрэ буолла хас бэйдээх халҕан. Киһи мяч харан иһэрин истэҕин. Ата кити албыннан тыһа бырахтаттаран истибэккэ халаан. Онтон элбэх хаһыылаах-ыһыылаах элбэх ыалдьааччылаах күрэхтэһии олорон эрэ волейболга саҕаланна. Манна икки былаһаакканан 13 дьахтар, 14 эр киһи хамаандалара илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Быйылгы спартакиадабытыгар баҕалаах команданы барытын ыҥырдыбыт, отбор иһин диэн оҥорботубут. Онон боллоҕуна билигин мандат түмүгүнэн 14 эр киһи командата 13 дьахталлар командалар кэлэн бүгүн саҕалаатыбыт. Быйыл командалар үрдээн иһин бэлэмнэннилэр. Россия дьиҥинэ икки киһи көрүннүлэр. Онно биһи уонна аччатаммыт өссө манна республика биир киһи оҥоробут сөп. Сарсыҥҥаттан булдьунан ытыы чэпчэки атлетика, остуол тенниһэ, дуобат күрэхтэрэ саҕаланыахтара. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.